Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan dam cio maw? Falam FCM ihsin nan kutnem kan lo kai sal a si. Tucaan ahcun Single pawl ih angka timi thutawi kan ngaithlaknak caan si ta hrih ding. Single si hi a har maw? A harnak khal um, har lonak khal um ih, keimah hrangah cu a har lonak hi tam deuh ka ti mai cu. Aw, ziangruangah a har lonak in sim thei pei maw ti? Mah lawng um cu freedom deuh kan ti ti. Sinain a harnak caan khal cu um cu um ve kan ti. Cule cu RS pawl hi na daw caan tampi maw? Caan hnih caan khat te ah cu daw ṭheu ko. Ziangmi ruangah na daw? Vak ti vek tla an vak le khat khat cu phur ti vek, a ṭuai ṭuai ti vek an phur aw ka ti mai cu ti. Kha vek lakah anih cu phur ding um lo ti vek, vak kha vek caan le cu caan hnih caan khat cu daw ṭheu kan ti. Sinain daw lo caan khi a tam deuh, daw caan khi cu caan hnih khat si. Aw, sa cu darling nei ve sehla na duh maw? Atu lawlaw si cu ka duh hrih lo. Aw, nangmah tein um na duh lai pei si ti. Sa cu ti vek tin caan in peknak parah tampi ka lungawi maw? Awle, awle, ka lungawi. Aw. A hmaisa bik ah ti, single si hi a har maw? A har hran lo e. Aw, ziang. Single lo hi an har sawn nang kal. Ziang ruangah a har lo na ti? Ziang ruangah ti cu um cuang lo, hiti a har lo ti cu mah tein takun zo vak, vaknak um le biar feh cih maw? Nang mi um le tuah, bawm ah single lo. Hile cu phone awk, sim awk, ai, kha vek an tuah pei cu, ai, pakhat ngol ti hrawng maw? Kha vek si single lo hi cu a luat lat an te. Aw, aw, se cu RS pawl hi na daw caan tampi ko ding ka ti. Kum upa deuh kan si thlang ah cu daw caan cu um ve. Aw, aw, na dawnak san te in sim thei pei maw ti? Mi an cua kan ti pei cu. Mi hmai ah maw? Tulai ṭong an hmang le ru takin an um, an ti aw tar tak le a si. Aw, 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 se cu darling nei ve sehla ti na duh maw? Duh phah thlang. Ziang ruangah na duh phah? Hi, a nge theimi, midai kan si ve tikah a nge theimi kan si, mi remcang lo kan tha niam tak, ti vek hrawngah kan darling, ai, ziang, kei tla ka um, keimah hman ka um lai si, thazaang ka lo pek bang ya, mi an rak hniam si lai, ziang tluk in tet cuah nang, ala, ti phur tak nang male maw? Aw, aw e, aw e. Aw, nuam tuk nang si kha. RS pawl te ziangtin na hmu? Nan ka rualpi lakah hi ka zoh hai tikah a har ding hi a bang ka ti. Ziangahtile, rualpi pawl an vun line nang i zan tlai nawn pakhat hrawng kan vun ṭhang hrawng kan vun line nang i, are, tu tiang na it hrih lo maw si? Hrawng kan vun ti, ka darling biak ṭul i, i hmu tak nan, tu tiang ka to ten ṭo, ti hrawng maw? Aw, aw, e, aw. Le, line vun ngah lonak hrawng, kan rualpa pakhat, a hmin cu kan sim lo ding i kha. Are na online thei ti, ka darling biak ṭul i line ngahnak hi kan khop kiang tlang parah kan to dai tak hi. Darling biak ṭul ruah si, ti vek maw? An vun tang khi ka vun zoh tikah, fala nei tla hi a caan le rak har ding si hi ka ti. Aw, aw, sinain si. Khat lei ah cu ti, an duhnak, khami kha duhdawtnak si ve ko i tu. Nunau lam nih rak thei sehla cu, ziang tluk in ka darling nei duh ti cu, hlat cun ngah nasa nang male. Aw, aw e, aw e. In rak ngaisaktu le thazaang in pek ringringtu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Hmailam caan khalah thazaang in rak pek hrih dingin kan lo sawm.